Atuakkiortoq 80-inik ukioqaraluarluni angallarissuuvoq. Lyngbymi najukkami ungasinngitsuaniittut pisuttuarfigalugit nuannarisaqalugu. Nunatsinniikkallarami asiarnermik nuannarisaqarnini Danmarkimiilerami attatiinnarpaa pingaartumik eqqarsaatersortilluni iluarisaralugu. Nuliilu Anne Sofia najugaqarput Københavnip avataani Lyngbymi inissiat quleriit qummut aappaanniillutik. Nunatsinninngaanneersunik soorunami peqarput eriagisaminnik. Frederik Nielsen assigiinngitsunik atorfeqarpoq. Ilinniartitsisuuvoq. Aamma Kalaallit Nunaata Radioani pisortatut sulisimavoq ukiut 11-illit sinnerlugit. Kiisalu atuakkiortuuvoq ukiorpassuanngortuni aallutaralugu nuannaralugulu pisaminik. Inuuvoq ukioq 1905, inunngorfialu tassa niuertoruseqarfik Qornoq Nuup Kangerluaniittoq. Taamani niuertorusivoq Niels Holm, farip arnaata angutaa niuertorusekkormiullu Qornormiunit nuannarisaaqaat. Farip arnera Aani angutigalugu Niels piniartoq inuususseruttorluni ilaanni qamalluni aallarami tikinngitsoortoq. Taamani sapaatiugaa silagissuaq septembarip ulluisa 29-anni ukioq 1909. Taamaannaratigut kangerluk alianaallisarluni inuuffigiuminarseruttorsimavoq-aasiit piisaarnerup nalaa. Aavariat anillaqqammersimapput tuttuminerpassuarnik eqqanaarsimallutik. Puisittoqallattaaginnarporlu. Timerput paarnanik kigutaarnanillu isserisseruttorsimasunik ulikkaarpoq. Inuit pilluarnermik misigisimasut appikkaluartaannarpaat ataatama Nielsip Qornoq pillugu taalliarisimasaa. Ualillaraa silarsuaq nipaaruteruttortoq qiarpalunneq upippalunnerlu tutsiupput. Ataatagagooq qaannakkut ajunaarsimavoq. Eqqaamavara Orsiviup tunuani kisimiillunga qiallunga. Imaannerusimasoq inersimasut qiammata uangattaaq piasaajaqarlunga. Niels Nielseniugaluup eqqaassutissaa qisummit sanaaq Qoornumiippoq eqqaasitsisoq ajunaarnermik taamanernissamik. Aani 22-innarnik ukioqarluni uillarpoq, farilu sisamaannarnik ukioqarluni ataataarulluni. Nuup pisoqartaanik taasartakkatsinniittut illut amerlanerit tassaapput naalagaaffiup illuutai nunami eqqissisitamiittut nutaanik illuliorfigeqqusaanngitsumi. Fari nukappiaraalluni Aanilu uillarninngorluni Nuummut nuupput inuttunaarlugulu. Massa inuit katillutik 400-unngitsulluunniit. Aanip angutaa niuertorusertoqummat ilaqutariit Nuummut nuupput. Aamma ilagaat farip akkaa Idinger Holm taamanerniit Nuummiilerami Nuummiuittut naatsorsussaalersoq. Taamanikkut pissaaleqinatik inuugamik Idinger oqarpoq arni farillu arnaat tamatumani pisuunerarlugit. Tassa taamani pissarsiortuupput Istavikkut Aanilu. Tassa farimi tassami suli ilinniarfissuarmi pinngitsoq. Ila. Tassa taakkua annerpaamik tassa pissarsiortuupput. Anaanaga pensioneqaraluarpoq. Qaammammi 3 kroner sinnaaginnarlugu. Tassa kisimi inuuniut. Pissaaleqinermi eqqaamasaqarpit? Naamik, taamaanik pissaaleqinermi eqqaamasaqanngilanga. Aamma aatut tamaani nappajaagami aamma angajora. Tassa taassuma aamma najorpaatigut taamanikkut katinngikkallarami. Inuusuttunnguullunili Farup nuannaartoriligai tassa atuarluni pikkorissarneq, seminariamilu atuarneq, unalu seminaria illorsuaq atuarfigalugu nuannerunaq kusanaq. Taava Ilinniarfissuarmi atualerputit ukiuni 1921. Tassanilu silarsuarmut, tassa anersaakkut silarsuarmut nutaarluinnarmut iserlutillusooq. Atuaqatigiullusi inuusuttorpaalussuullusi ilissinnut tamanna qanoq sunniuteqarpa Ilinniarfissuarmi avataaninngaanniit anersaakkut nutaanik pissarsisutullusooq atulikkassinni? Tassa Ilinniarfissuarmut una taalaaqqaarallarlara, Ilinniarfissuarmut pinngitsuungajavippunga. Taamanikkut ittoqersuugama. Taamaattumillu taamanikkut piumasat kakkakkallarmata. Ittoqarnera pillugu ilinniartunngunngitsuungajavippunga. Qujanaqaarlumi aamma ilinniartunngorama aamma ajunngimmat. Tassalu taamanikkut Ilinniarfissuarmi klassinni nukarlerniitilluni ima soorlu meeqqat atuarfiatut iinnangajappoq uagutsinni ilinniartitaanerusimasuni allanillu, kisianni taamanikkut qallunaatut aamma piginnaassuseqanngeqaagut meeqqat atuarfianni qallunaatut ilinniartinneqannginnatta. Aatsaat anninngorlutalu nutaamik siulittaasortaarlutalu ilinniartisortaaratta. Nunamiut allat avatitsinniittut danskit allallumi namminneq suliaannik allanillu kulturianillu aatsaat soorlu qaammarsarneqaleratta tamanna uagutsinnut nutaarsiassaasorujorujussuuvoq uatsinnik kajumittunngortitsilluni. Asimiut nikagineqartarallarmata Fari asimiuulluni meeraasimasoq kingorna periarfissaqalituakasikkami pikkorissarnialerpoq tamatumanilu qallunaat oqaasii sakkussaalluarsorigamigit sapinngisannguaminik ilinnialerlugit sunaaffa kingorna iluaqutigiumaaramigit ilaatigut nunat allamiut atuagaataannik atuartalernermini aamma nutserlugit kalaallisuunngortitsisalernermini. Farip taalliareertagaasa ilaat soorlu imertartut arnanut tunngasukujuit taanna, Malinakkut, Aningaakkut Malinalu soorlu tamakkua kammalaatiginikujuit arnat angutillu imminnut qungussutaartarnerat. Taamanikkut. Qanoq annertugisumik ulluinnarni saqqumilaartigaa? Sumiilluni taakku taalliarisimanerai uanga oqaatigisinnaanngilara. Kisianni taanna angkulassuaq, pinniilleruttornersuaq, kamaassileqaaq, nassummigaleqaaq, ilaa taakku. Erinarsuut Nuup inuuneranik allaatiginnik taamanikkut inuuneq niuerniarpassuit namminneq artorsaarlutik imaallugit eqillugit pisiatik majullugit ingerlaartut. Niviarsiallu imertartut. Atisat pitsaanerpaat atillugit imertartut. Tassa imaappoq paasimagamikku illoqarfimmut taamani ingerlalaarnissaq angutinik isigineqartoq. Soorlu tamakku. Farip nuannersunngorlugit soorlu una kiffarsamani aramalluni tuminik kisillugit pisuppoq. Niviarsiat piissimasut sanioqqusaarmani kutaarpoq. Taamanikkut atortorujussuuvoq nasaarluni. Massa taakku arnat ima, arnat annavigalugit sumut pingaaruteqanngitsut allamik. Kisianni naapillugit angutaaniarpoq nasaarfigalugit. Taamaattut pissutsit Farip allaatigisarpai tusarnersunngorlugit. Taamanikkut ilinniartuutillu Farip suliaa tassa. Taannalu takusinnaavoq tassuuna Fari suli inuusuttualannguulluni taalliornikkut assorujussuaq siumukartoq, siumukalereersimasoq. Soorunami tamatuma kingornatigut taalliai Nuummi assupilorujussuaq nuannaarneqarpoq. Fari, Frederik Nielsen. Atuakkiavit pingaarnersaatut taasinnaasatsinni ilissi tassa Nunassarsimi. Angakkorsuaq Avataq toornisereerlugu Takusaminik siunissami inuit nunassaanik oqaluttuartikkakku naggataatigut oqartippat: Angalanersuaq siulleq killeqarpoq tassunga, angalanersuaq nutaaq pilissavarput maannamiit. Taanna angalarusunneq atuakkiaasartakkanni ilisarnaattut taasinnaasarput ilinnut qanoq sunniuteqarpa, qanoq isumaqarpa? Uannut pingaaruteqartorujussuuvoq. Isumaqarpungalu uannuinnaanngitsoq, kisianni inuusuttunut amerlanernut, imaluunniit amerlanerni taanna misinnartartoq allamut nikilaarusunneq, allamut aallarusunneq. Taamanikkummi uagut inuusunnitta nalaani ilaatigut parnaarussaasut misigisarpugut aallariarfissaqannginnatta. Ukiup ingerlanerani nunaqarfik najugarisarput taannaasoq. Najugaajuartariaqarparput naak eqqarsaatitsigut isummatsigut kajuminngaaraluarluta allamut aallariarfissatsinnik. Ilami nunarpulluunnaluarput taamanikkut. Atuagaannartigut nalunngilarput. Immaqa soorlu atuagalliutsinni allaatigineqartartutigut. Kisianni nammineq takusassarpassuagaluagut takusimanngilagut manna pillugu angallateqanngimmat ungasissuliartaatinik qanittuliartaatinillu. Taamaattumik tupinnanngilaq inuusuttuusugut taamanikkut mattussaasutut misigisaratta. Taamanilu ilinniarfissuarmi ilinniartunngorassi qallunaatullu pisinnaanerlutit. Aamma taalliavit imaluunniit taalliavit siulliit ilagaat taanna angalarusunneq qaqqarsuit ungataanni. Tassa taamanikkut qallunaatut pisinnaalerluta ilinniarfissuarmi. Aammalu taalliortut danskiusut allallumi taalliaat qallunaatut allakkat atuarsinnaalerlugit. Tikissimasama ilagaat taalleq taanna Bjørnsenip taalliarisimasaa Undrer mig på, hvad jeg får at se over de høje fjelde. Oqarsinnaavungalu taassuma killingaarmanga taava nutserpara uanga isummannut eqqarsaatitsinnut misigissutsinnullu immaqa tulluartunngorlugu. Taamaattumik oqartarpunga qaqqarsuit ungataannut. Taamatut angalarusunneq allamut aallarusunneq aamma Alummiumik oqaluttuap ilaaniippoq erseqqeqaluni. Ilaannigooruna piniartorsuaqarujoq allamut nikiuitsumik. Erneqarsimagujorlu pinersaaqisumik. Ernerat angumminit allaassutigaa nunaqarfitsik qimallugu allamut aallarusuttuunini. Ornigassat allat puigussaarlugit inuusuttup noqqaaneranik sakkortuumik pigisaqarami. Alummiup erni nakkaannarfigai ilaqutariillu aallarput ungasiliarlutik. Nunaqarfinni tikisaminni inussiortareeramik piniarfiillu allat misilittareeramikkit kiisa nunaqarfitoqartik Aluk uterfigaat. Tikikkamik aqaguani ullaannguaq tassalu seqineq imaannarsuakkut nuilluni qullariartulillartoq. Ernerat angunni siumorpaa toqqup silataaniittoq toqungalluni. Kiinni seqernup nuisarfianut sammitillugu nunami nalasoq. Taavali oqaluttuap imarisaa alla ernerata inuusuttorsuup avammut kajungernera allamut aallerusunnera ersiutaavoq inoqartuarmat noqqaasunik ilatsiinnarneq piunnaarlugu allatut ittunik angusaqarusuttunik. Ilinniarfissuarminngaanniit anersaakkut pissarsigatsiareqalusi aamma ingerlaqqipputit illit Danmarkimi atuariartorlutit Sunnerimilu seminariami ilinniartuullutit. Tassani aamma ilinnut sunniuteqangaatsiartunik arlalinnik pisoqarpoq soorlu Grundtvigimut tunngasunik annertungaatsiartumik soqutiginnileravit. Ilaana, tassa taamanikkut Danmarkimut avalakkama, taava aamma ilinniaqqittussanngorlungalu Sønderimi pivunga. Qasseerpassuit aperisarpaat sooq taqqamunga illoqarfimmut Danmark kujammut killerpiaanni pisippaatit tamaasa qimallugit. Oqarpunga uanga naluara, sumulluunniit ikkunniarpanga ajunngilaq. Uanga assigiippoq. Kisianni maanna pissarsiveqaara oqarsinnaavunga. Taamanikkut tonnerimiinninni, tonnerit taamanikkut najugara tyskinik inoqarnerup danskininngaanniit, kisianni tonnerup avataa soorlu danskinik inoqarnerulluni. Taamaallutillu danskit amerlassuteqarnerullutik. Taamanikkullu tassa tonnerimi aamma avataanitut inuiaat marlunnik oqaasillit. Soorlu aamma taamanikkut taamaattussaaniaraluartugut. Aammalu uanga ilinniarfissuarmi taamanikkut ilinniartooqateqarpunga uattulli immaqa danskit oqaasiisigut passalaartunik. Taamaattumillu oqarsinnaavunga uani tuppallersaataannerusinnaasunik. Taamalu aamma ilinniartuullunga tonnerimi ineqarninni taamanikkut najugaqarpunga inunnik assut grundtvigianeriusuni. Taakkulu assut pissarsiffigisimallugit aammalu taakku ilagalugit, soorlu højskole, Askov Højskolemi pulaartarneq allanullu. Tassa kisianni taanna Grundtvigimik sunnerneqarneq uanni angisoorujussuuvoq. Taamanikkut immaqa malunnarpallaanngikkaluartoq. Kisianni kingorna suli malunniunnerusoq. Grundtvigip Farimut sunniutigisimasai nalilissagaanni qanoq oqaatigineqarsinnaappat? Uanga isumaga naapertorlugu, Grundtvig Farimut marlunnik pingaartumik sunniuteqarsimavoq, imaluunniit pingasunik pingaartumik sunniuteqarsimavoq. Siullermik soorunami taalliornermut, taalliorneq kristumiussutsiminnik tunngassuteqartoq, taalliornerlu aamma inuiaassutsimik tunngassuteqartoq. Aappassaanillu aamma sunniutigisimavaa inuiaqatigiit tungaannut asoqutiginninneranik. Tassami Grundtvig tassaagami Danmarkimi kristumiussutsimik nutarterisuinnaanngitsoq, kisiannili aamma inuiaassutsimik eqeersaasoq. Isumaliorpunga tassuunakkut Fari annertuumik sunnertissimasoq atuartarnermigut aammalu taalliaani sammisaqartarnermigut. Fariinnaanngilaq, tamakkuninnga sunnertissimavoq, kisianni malunnartorujussuuvoq Farip inuit taamaattut atuartakkani sunnertiffigisarsimagai annertuumik nuannersumik aammalu pingaartumik. Aamma taanngitsorusunngilara siorna Finlandimiillunga. Aammattaaq Finlandimiut taalliortorsuat inuiaassutsimik taalliortutut taaneqartartoq Runeberg. Tassaagami aamma Farimik sunniisimasoq. Atuarpara Fari 20 qaangilaarlugu ukioqarluni. Aamma taassuma taalliaq nutsersimagai. Tassa imaappoq Fari kristumiussutsimik tunngassuteqartunik, aammalu inuiaassutsimik tunngassuteqartunik, taalliortunik, eqeersaasunik, aamma inuiaqatigiinni ingerlatsisunik sunnertittarsimavoq, taannalu tunngavigalugu isumaliorpunga Grundtvigimik sunnertissimanera tupinneranut naleqquttorujussuusoq. Tassami taalliai nutsigai ingammik Grundtvig pillugu, imaluunniit Grundtvig taalliai nutsigai atuaraanni malunnartarpoq Fari assut sunnertittarsimasoq taalliamigut allaat, nunarput pillugu taalliornerminut allaat. Tassami taamanikkut Grundtvig eqeersaasugami inuiannut. Aamma Fari taamatut taalliortutut saqqummertarpoq nunatsinnut tunngassuteqartunik aammalu soorlu oqarasutit kristumiussutsimik tunngassuteqartunik. Qaammarsaasutut sulisimasutut aamma Fari taatsiarpat, Farip inuunerata ilaanni aamma malunniuteqanngitsuunngilaq, radiomiilernerma nalaani qaammarsaanermut suliaqarnera. Taamatut Grundtvigiminngaanniit suliniarnera aamma tassani erserpa? Tassami qularnanngilluinnarpoq taanna Danmarkimi aallunneqarsimasoq ingerlaaseq, tassa qaammarsaanermi inuiannut, inuinnarnut tunngassuteqarnerusoq. Ingammik højskole aqqutigalugu, Grundtvigilu aqqutigalugu ingerlanneqartoq. Aammattaaq Farimut sunniuteqarsimasoq annertoorujussuarmik. Tassuunakkut iluaqutigisimaqaaq taama oqartoqarsinnaavoq. Tassa Farillu taanna eqaaqqutigilluinnarpaa nunatsinni pissutsit isigiinnarnagit aammattaaq avataani inuiaat allat ingerlaasiat eqqumaffigilluarsimagamiuk, inuiaallu allat ingerlaasiat aqqutigalugu nunatsinnut aamma eqeersaasuusimalluni. Frederik Nielsenip sunnerneqarnera eqqaassagutsigu avaqqussinnaanngilarput Kunuunnguaq Knud Rasmussen. Inuk taanna pisuulluni Frederik Nielsen atuakkiortutut saqqummeqqaarpoq ukioq 1934 taamani atuagaq Tuumarsi saqqummermat. Aamma ilinnut sunniuteqarluarsimasoq massakkut tikissinnaasoq tassa Knud Rasmussen. Ilinniartuunnermi ilinniartuungallarakkit, suleqatigalugu aallartitat. Knud Rasmussenimut suliat suunerupput taamanikkut? Tassa Knud Rasmussenip sulisorileqqaarpaanga 1927, qanoq, immaqa 28. Naa, 27. Taamanikkut Knud Rasmussenip suliai tassaanerupput kalaallit oqaluttuatoqaat nutserlugit. Taamanikkullu uunga qallunaatut piginnaasoqarpallaanngikkaluarlunga taamaattoq aamma nutserisussaatut tiguaanga. Taava ikioqatigiittarpugut, uanga taamanikkut qallunaatut oqaaserisinnaasakka naapertorlugu oqaaserisarpakka, taava Knud Rasmussenip nammineq iluarsaattarpai. Namminermi forfatteriugami ilaa nammineq allaarissagamigit nammineq oqaasiliortussaagamigit. Ilaanni immaqa ingasaatilaarlugit allallu taama tamanna nuannarisuugamiuk. Aamma oqaloqatigiittaqaagut, angalaaqatigiittarpugullu Hellerupiminngaanniit Hundestedimi illuanut uteqattaartarpugut Hundestedimilu maannakkut katersugaasiviusumik unnuisarluta inuppassuillu tassani naapittarlugit. Taamani inuuneq Danmarkimi peqqaajugaluarluni uannut assorujussuaq nuannersoqarpoq. Misigisaqarnartuullunilu. Knud Rasmussen suleqatigalugu taamanikkut atuakkiaq siulleq pilersikkiartorsimagit paasivara. Ja. Tuumarsi. Aap. Tassa qanoq arlaannik pisimanerlunga Knud Rasmussen oqaluttuuppara atuakkamik ingerlatitaqarlunga. Taaginnarpara nalunngilara taamanikkut naqiterisitsiniarneq ajornangaarmat, immaqa imaattoq saqqummerfissaqanngitsoq. Taava taamanikkut oqaamisimaqarpunga puigoraa. Taava unnuup ilaanni tamaani immaaneqatigiissilluta unnuit immaqa Hundestedimi aperaanga atuakkiaq ingerlappiuk? Atuffatinnga ilaanik. Tassalu taamanikkut taanna nassatarisarikku atuffappara taassuma ilaanik. Taavalu tamatuma kingornagut isumaqarpunga puigoraa. Taava naapeqqippara 1931-mi tyskit Amerikamiullu filmeriarneranni, filmiliorneranni peqataasoq. Taamanikkullu naapeqqaaratta apeqqutaa tassa: Atuakkiaq sumut killippiuk? Oqarpunga ila ingerlatinngilara ilimaginnginnakkut naqiterneqarsinnaanera. Oqarpoq: Ingerlanniaruk, inerniarniaruk, uanga naqiterneqarnissaa uanga isumagissavara. Taamaalillunilu Tuumarsi pinngorpoq. Atuakkiortup atuakkiaasa akornanniipput atuakkat pingasut, siulleq qulequtaqartoq Ilissi tassa Nunassarsi. Tassani oqaluttuarineqarpoq eskimuut Alaskap kujataamiut Kalaallit Nunaannut nunasiartornerat, angakkup oqaluttuarnera upperalugu nukingitsallutik aallakaasut nunasiartornerat. Tikippara nunarsuaq. Tikippara nunarsuaq. Ikaarlugu imarsuaq. Pujorsuaq Samuuna kivitsilerluni qilammi nuiarsuit akullalermata sunaana manna soorlu immamit nuileqaa. Nunarsuaq takullugu alianaassuaq. Qeqertat massa samungaannaq nungujartuaat. Kangerluit pavunga qillarissiartuaat. Nunap timaa apussuarmik soorlu ulilik. Sinaali kisianni aputeqarnani. Kangerluit sinaanni qaqqat portusoorsuit isigalugit tassa alutorivillugit. Seqineq qinngulerpoq kiisalimi takusaq. Suna nipi? Nipituaasoq tassa kisimi uanga anernera. Anernera pilerujoq. Ilamininngua takuat maanna. Nunarsuaq tamanna tassa pissarsi. Ilissi allat pinnatik nunassarsi. Tuaviorlusi iserfiginiarsiuk. Qavannga aallareerput allat nunasiniat. Pereersimappata aniatissigik. Ilissi tassa qaqugumut nunavissarsi. Unali tikeriartigu inuiaqatigiit marloqiusaasut akornanni alliartorneq. Ilissi tassa nunassarsimi eqqartorpatit siullermik Canadamiikkallarnerup indianerit kalaallillu akornanni pissutsit. Kiisalu nunatsinnut pimmata qallunaatsiaat kalaallillu akornanni pissutsit Navaranaami taasartagarput inuttaritillugu. Tassani una suna eqqarsaatigigit? Tassunga inuttaliuppara kalaallit oqaluttuatoqaat Navarana. Navaranaamik tassa uanga Navaranami taavara. Tassa arnaq soorunami. Kalaallimik arnalik, qallunaatsiaamik ataatalik. Ineriartortoq qallunaatsiaat kalaallit akornanni. Taava naggataatigut qanoq, taava ineriartornermini qanoq ippa? Pinnersunnguuvoq ajuutigineqarluni qallunaatsiaanillu kalaallinillu. Kisianni aalajangersinnaanngilaq paasineq saperamiuk kikkuulluni, sumiuulluni, kinaalluni. Qallunaatut oqartarput soorlu identitetini tammaallugu. Taamaattumik qanoq pisariaqarpa? Allatut ajornaqaaq, taamaaginnartillugu inuunera malissinnaajunnaarpara. Taamaattumillu allatut ajoraluartumik aamma toqutittariaqarlugu naggataatigut. Aamma oqaluttuatoqqani taamaattuummat. Ajornartorsiut taanna kinaassuseerunneq. Ullutsinnut naleqqiutissagutsigu 60-ikkunni, 70-ikkunni pisimasunut assersuunneqarsinnaava taavalu illit atuakkiarisat taamanikkut pisimasuutillugu? Tassani. Joo, tassa tamannarpiaq pillugu oqarsinnaavunga atuakkiani siullermi tassani. Ilittassinusarsa tamanna Navarana taanna inuttaliukkiga isumaqarpunga. Tassa inuttaliuppara kalaallinut taamanikkut uanga nalinni ineriartortunut aammalu massakkut suli ineriartortunut. Tupinnaannartumik qallunaat kalaallit aappariippassuanngorput. Tassami taamaattussaavoq, allatut ajornaqaaq. Aammalu inooqatigiissorpassuupput ajunngitsumik. Kisianni taamaakkaluartoq aamma qatorneqartarput nammineq nalunngisakka allallu nungusaat naapertorlugit. Kinaassutsiminnik paasimanninngitsunik. Kalaaliullutik qallunaajullutik oqarsinnaanngitsunik. Suunerminnik nalusut. Kalaallit Nunaanni asannikkaluartut. Kisianni kalaallit oqalussinnaanngitsut. Aammalu illuatungaani taamaallutik. Ajornartorsiummik taanna ilinnut namminermut attuumassuteqarpa? Naamik, uannut attuumassuteqanngilaq taanna. Uannut namminermut attuumassuteqanngilaq. Kisianni allanut. Illit kinaanerit ilisimalluaqqissaarpit imaluunniit uanga nalunngilara, ja. Nalunngilara, uanga nalunngilara. Naak aamma akusanut ilaagaluarpit? Ja. Taamaakkaluarpoq, taamaakkaluarpoq. Kisianni tassa taamanikkut uanga siulikka. Soorlu tamaani niuertorusin, soorlu niuertorutsit, qallunaat. Oqarsinnaavunga taakku kalaalivinngortarput taamanikkut ilarsuit kalaallit oqalussinnaanngikkaluarlutik. Kisianni kalaallit ikkutiussimagaaraangamik taamanikkut soorlu kalaallit oqaatigisariaqalersarput. Unami apeqqutigineqassapput ilinnut. Kalaaliusseq sunaava? Kalaaleq kinaava? Ila qanoq akissavarput? Ila qanoq akissavarput? Akinissaqarpa? Uanga qanoq oqassaanga? Isikkua naatsorsuutaassava? Suna kalaallit oqalussinnaanera naatsorsuutaassava? Sumiuunera, sumi najugaqarnera naatsorsuutaassava? Ila angajoqqaavisa kikkuussineq naatsorsuutaassappat? Ila akineq ajornartorujussuuvoq. Isumaqarpunga inuup nammineq taanna aalajangigassarigaa. Inuk kinaluunniit oqassaaq uanga kalaaliuvunga, aamma uanga qallunaajuvunga. Allanik aalajangernissaqanngitsoraara. Isumaqarpunga misigissuseq, suusutut misigissuseq, tassani aalajangiisussaasoq. Ilissi tassa nunassarsimat aallaqqaammut taallaq eqqartutsigaarput, tassani allapputit allat tikissimappata anisissigik. Ja. Ilissi tassa nunassarsiunissamut. Taanna massakkut eqqarsaatigissagutsigu massakkut nunatsinniit qallunaarpassuaqarpoq. Taama oqarfigissagaluarpasi massakkut kalaaliusi ukua qallunaat anisinniarsigik? Naamik, taama oqarsinnaanngilanga. Taama isumaqanngilanga taama allakkakku. Isumaqarpunga tassa taamanikkut angakkup oqaaseerigamiuk. Taamaattumik oqaasii sakkortusariaqartut. Angakkup taamanikkut oqaatiminnik pisariaqartinnerpaavaa kalaallit nunagilikkaminni nunassinnissaat. Taamaattumillu akornatissat tamaasa piiartariaqaraat allaat pisariaqarpat nunap inugeriigai anisillugit. Kisianni maannakkumut tamanna atatinngilara. Kisianni ineriartortippit imatut taakkua inuiaat marluk imminnut eqqissaqatigiissillugit aappariilersillugit? Aap, allaat. Tassa soorlu kalaallit namminneq taanna nunagissallugu qulakkeereermassuk. Taamaattumik Allat soorlu anisitsinniarneq allat akornatissat allat pisariaqanngillat. Taava inuiaat nutartikkat, inuiaat allarluinnarmik eqqarsartaaseqalersut eqqartorpatit kristumiussuseq tunngavigalugu ineriartortinneqartut. Ja. Inuiaat akusat, ja, imaluunniit akutat. Akutat. Tassani qanoq, sunarpiaq eqqarsaatigaajuk? Tassa allanngornerujussuaq. Taamanikkut kalaallit namminiilivinnarallarnerminngaanniit soorlu kalaallit taakkuinnaallutik nunaminni inuunerat allanngornerujussuaq qallunaat pingaartumik ajoqersuiartortat tikinneratigut. Taamanikkullu aamma ilanngullugit naak atorsorsinniaraluarlugu. Taamanikkut kalaallit avatiminninngaanniit soorlu qallunaat tikinneqarnerat isumaqartarama tassaavoq taamanikkut kalaallinik pilluaqqussut. Isumaqarama avattaaninngaanniit tikinneqarsimanngikkaluarunik kalaallit nunguinnartussaagaluartut. Aammami siornatigut Kalaallit Nunaanni nunaqareersimaneq taanna pisoqartarmat. Nalunngilagut tamassa Saqqamiut, Dorsatsimiut, Thulemiut nutaannginnerit. Naak sumut ippat nungoreerput, taamaattumik aamma aarlerinarsinnaagaluaramik kalaallit allaninngaanniit tikinneqanngikkunik sunnerneqanngikkunillu aamma nunguinnarsinnaanerat. Oqarsinnaavunga avataaninngaanniit tikinneqarnerat pingaartumik qallunaatut annaassisuuvoq. Aggustisi qaammataagaa ukioq 1956 pujortuleerarsuaq Nuup Kangerlua qiteraarlugu silamukaarpoq. Ilaasut ilagaat Frederik Nielsen, Canadap avannaaliarnerup siunertaraa, naggueqatinut atassuteqalernissaq qangali kissaatigineqarluni naammassiniarneqalersoq angalaneq iluatsilluarpoq. Taamanerniit suleqatigiinneq kingorna annertusiartortinneqarami kiisa ullumikkut malunnaateqarlualerpoq nalunngisatsitut ICC-mik taaguuteqarluni Nuummi allaffeqarfeqartoq. Farip atuakkiamini kalaallit inuiaqatigiit ineriartorsimanerat annertuumik sammisarsimavaa. Siulinik inuiaqatigiinnillu pingaartitsineq Farip ersersittarsimasaa ukiuni kingullerni kinaassutsimik oqallittarnitsinnut sunniuteqarsimasoraajuk Aqissiaq Møller? Taamalu isumaqarpunga. Tassami uagut nalerput eqqaassagutsigu, uagut ilinniartuusimanerput eqqaassagutsigu malunnarluinnarpoq Farip allallu taalluartut taallaat uagutsinnut sunnilluarsimasut. Tassami Farikkut nalaani, inuusuttuunerup nalaani, inuiaassutsikkut eqeriartorneq pilersimavoq annertuumik. Tassani taallaani aamma ersertarsimalluni. Ullumikkut inuiaassuseq, namminerujussuseq imatorsuaq ersersinngikkaluarlugu. Kisianni nunagisamik, kinaassutsimik, kalaaliussutsimik asanninneq, nunamillu asanninneq annertuumik saqqummiuttarpaat. Tassuunakkut isumaliorpunga uagut sunnertittarsimasugut annertuumik. Taalliai ataasiakkaat immikkut taagunngikkaluarlugit soorlu kisianni panna qilassua allaaqqivissoq eqqaagaanni. Tassaniipput assiliarpassuit oqaatsitigut pinngortitaasut taalluartut torrallallugu allagai saqqummiussai inuusuttunut kikkunnulluunniit sunniisartut. Aammattaaq erinaa eqqarsaatigigaanni erinarsortarparput assorsuaq killissimaarluta. Tassa imaappoq erinnap assilissat taallallu sunniinera soorunami kinaassutsimut sunniisarput. Nunagissamut asanninnermut. Assersuutigiinnarlugu naggataa taagaanni taarserusunnginneq allamik. Taarsarlugit naaggaarparit allamik taarserusunngilanga. Taamaattut inuusuttunut, sukaruttortunut, eqqarsaleruttortunut sunniisarput annertoorujussuarmik. Iitingi naatsiivissinni nuannersumi issiavugut. Farip taalliamini eqqaaqqajaasartagai naasunnguit nunallu alianaannera. Illit naatsiivilerisarnerit aamma Farimi aamma taamaappoq. Ulloq manna tikillugu taamaakkassi suna pissutaasoraajuk? Tassa uanga aamma nuannarisarigakku naatsivilerineq, naasut takusarakkit soorlu atimiluunniit assut kusanartut. Immaqa ooqattaarumallerpara immaqa naassinnaagaluarpoq sunaluunniit naatsiivinik ikkussorukku. Naatsiivilioriarlunga. Qoornumi misigisassinnik tunngaveqarpa? Tassami Innajuattukkut tamakku tikittaraangatsigit. Innajuattumik kuannerpassuusaramik assut amerlasuuttakissuut. Tassalu puilasunnguaqarami eqqaani kuannipilupilussuit, pallerpassuit, allasut naasut, kusanartorpassuit tappavani takusinnaasarpagut. Taamaattumik isumagiuarpunga tassuunakkut Farip sunniutigisimasai naak ulluinnarni eqqarsaatiginngikkaluarlugit inuusuttunut annertuusut. Tassami taalliamini aammalu atuakkiamini siuliut eqqartortarpai, ingammik atuakkiamini siuliut eqqartortarpai uagutsinnut takorlooruminartunngortillugit, uagutsinnut eqqaamajuminartunngortillugit, tassuunakkullu aamma uagut eqeersaartarluta assigiinngitsutigut nunatta suut tunuliaqutarinerai inuillu tassani perorsimasut, tassani annassimasut, qanoq ilillutik annassimanersut aamma eqqartortarlugit erseqqivissumik aammalu takorlooruminartumik. Tassuunakkut isumalerpunga kinaassuserput takutissimagaa nuannersumik aammalu inuusuttunut qiiallannertumik. Aallaqqaataatungaani eqqartorparput illuatungaani qallunaanik sunnerneqarsimalluni ineriartorneq. Illuatungaanilu kalaallit inuiaqatigiit oqaluttuarisaanerannik minnerunngitsumik Knud Rasmussen aqqutigalugu ineriartornerup sunnerneqarsimaneranik pingaartitsinerit taakkualu oqarsinnaavunga immaqa kulturit marluk imminnut suleqatigiissinnaanerat, ineriartoqatigiissinnaanerat atuakkiarneq ersertartoq. Qularnanngitsumik atuakkiortut allat sunniineratigut aamma taamatut ineriartortitsineq nutaanillu oqaluttuariarsinnaaneq pilersikkiartuaarsimassavat. Sunnerneqanngitsoorneq ajornaqigami. Uanga sunnerneqarsimaqaanga atuakkiortunik assigiinngitsunik. Sorsittaarnerunngitsanngilaq soorlu eqqarsaatigalugu assut sunnerneqarsimavunga historiami atuakkiortumit Stefan Zweig. Avataaninngaanniit atuakkiortut pissagutsigit. Taavalu aamma eqqarsaatigigutsigu aamma tamaani Danmarkimi atuakkiortut. Arlalinnittoqarsinnaavunga aamma uanga soorunami uanga sunniuteqarsimasutut. Aammalu Heinesen, inuk taanna ilisarisimavara nammineq illoqarfiani inaanut aamma ilagisimagakku. Aammalu taassuma ilaat, atuakkiaat ilaat aamma nutsersimallugu. Tassalu Heinesenimit sunnerneqaatittut taasinnaasara tassa. Uagut kalaallit atuakkiorniartut artornartorsiutigisarparput atuakkiatsinni qanoq atsigisumik inuit taakkuussiaq pullavigissallugu. Inuiaqatigiit ikittunnguugatta allaaserisaqarumagaluarpugut immaqa taanna tunuliaqutaralugu, eksempeleralugu. Kisianni inuit atuartut oqassapput nalunanngingaarami kina pigaa, tassa taanna uagut aamma ilisarisimavarput. Tamannaana kalaallinik inuiaqatigiinnguunik ikittuni aamma ajornartorsiutaasoq. Aamma Savalimmiuni taamaassimavoq. Aamma tamanna pillugu Heinesen oqaloqatigaara. Kisianni Heinesen oqarpoq tamanna eqqarsaatissaanngilaq. Atuakkiortoq. Atuakkiortoq pisussaavoq tamakku saniatigut eqqarsaatit pinnagit. Isumaqarpunga tassuunakkut ilinniarfigalugu allat ajornaqaat atuakkiortuuniaraanni kalaallisut aamma tamakku immaqa ajornartorsiutaasinnaagaluit aninngorniartariaqarput. Tassalu immaqa massakkut atuakkiarneq, massakkut nalunngilara atuakkiortulisut nutaamik. Ja. Inuiaqatigiit, inuiaat nutartikkaninngaanniit ingerlaqqittussat nanginnissaat. Tassa tamakkua taamatut atuakkiarniarpigit? Ilaa, allat ajornaqaaq. Atualerutsigu takusinnaasatsigu. Ja, allat ajornaqaaq. Saqqummissappat qaqugu saqqummerumaarnerpa. Atualerussiuk takunngitsoorsinnaanngilarsi tassa taanna pivaa, tassa taanna, tassa taanna. Immaqa tassa nammineq aamma una allat ilanngullugit. Ila pinngitsoorneq ajornaqaaq, allat ajornaqaaq. Taava atuakkiortut isumaqarpunga tassa atuakkiortut pisussaat tamakku matorniassallugit. Kikkuussusi ilisarnarunnaarsinniarlugit. Naak ajornakusoraluaqisoq. Nunarsuarput atavoq. Inuni suli inugai isikkumikkut, periaatsimikkut, atukkamikkut allatigut aamma nalorninarsisimagaluartut. Oqartik suli oqaraalli. Nunarsuarput atavoq, kalaallip toqqagaa nuna suli tamassa taanna. Apummit sermimillu puugaq, ilupaarusaralugit qaqqat imarlu avataani, nunaat kalaallit tassa.